Tua ahih manin ah Lai Siangtho simna hi lo in ah Lai Siangtho sinna, tua pen i theih ding gen nuam hi hang. A beisa kumte ah Lai Siangtho zong simsim kha ni. Ahi hangin ah study taktak a i neih ngei, a nei ngei zong om ni in ah, a nei ngei lo zong om kha ding hi hang. Tua ahih manin ah kum khat sung tawntung Topa min tawh Bible study kalsuan khawm ding Jesu min tawh hong zawn nuam ing. Tua ahih manin Lai Siangtho i sim tak ciangin ah mi a tamzawte in ah Piancil pan ah Mangmuhna dong tua zah vei ka lum le ci-in ah gen tak uh hi. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho siamte in ah a gen uh ciangin ah Piancil pan pan lo in ah Lungdamna Johan pan pan masa hi. Bang hang hiam cih leh Piancil pan i pan tak ciang hih Lai Siangtho i a deihna kitel thei lo in, tapidawte upna koi bang dan hi peuhmah hiam ci-in ah lungmang in ah Piancil a zawh ma in ah khawl kik uh hi. Tua ahih manin Lai Siangtho siamte in ah Lai Siangtho i sim tak ciang, Lai Siangtho sinna study i neih tak ciangin ah Lungdamna Johan pan pan ding. Lungdamna Johan i man khit tak ciangin ah Mate, Marku cihte pawl hi lo leuleu in ah Piancil pan pan kik cih dan in ah, tua dan a a gen uh pen amau i research tungtawn a gen uh hi in ah zong man mahmah i kha ding hi. Tua ahih manin tuni in ah Lungdamna Johan a lian 1 panin ah a neu 18 ciang, minute 15 sungin ah zawh sawm ding hi hang. Lai Siangtho i muh leh Lungdamna Johan, Lungdamna Johan a lian 1 a neu 1 panin ah 18 dong simkhawm nuam hi hang. I mu hia? I muh leh vekpi in simkhawm ni. A kipat cilin, a kipat cilin thu na om a, tua thu Pasian tawh na omkhawm a, tua thu Pasian ahi hi. Tua hi a, a kipat cil a kipanin thu le Pasian na omkhawm hi. Pasian in thu tawh na khempeuh piangsak a, a kipiangsak na khempeuh thu tawh loin a kipiangsak khat beek om lo hi. Nuntakna a nei khempeuh in tua thu tung panin a nuntakna uh ngah a, tua nuntakna in mi khempeuh khuavak hong tunpih hi. Tua khuavak pen khuamial lakah tang a, khuamial in tua khuavak a zo kei hi. Pasian in Johan kici mi khat kamtai dingin hong paisak a, Johan, ama thugenna za-in tua khuavak a up theih nadingun tua khuavak thu a gen dingin a hong pai ahi hi. Tua Johan mahmah pen khuavak hi lo a, khuavak thu a gen dingin a hong pai ahi hi. Ama gen khuavak taktak pen zong leitungah hong tung khin a, mi khempeuh a tan khin hi. Amah leitungah a om a, amah tawh leitung a kibawl hi napi-in leitung mite in amah na thei kha lo uh hi. Ahi zongin a khuapihte in ama thu ngai. Tua bangin Pasian tate suahna pen leitung ngeina nu le pate sung panin suahna tawh hi loin Pasian sung panin suahna ahi hi. Tua thu mihing hong suakin kote lakah hong om a, itna nei-in citak mahmah ahih manin Pasian Topa kammal a sim mimal khat ciat Topan thakin thupha hong pia ta hen. Hih sungah en leng i Zolai Siangtho sungah Johan kici in ah kum 35 tungsiah bangin na sim uh ciang Zawhang mah cici lai ding na hi ve. Aina, a yang khangthakte in ah Johan ci-in Manglai Siangtho sungah John kici hi. Hih in ah aw thum hong om tak ciangin ah khangthakte lungmang mahmah hi maw. Hih in ah tunung zong khatvei gen ngei khin hang in ah Zawhang i cih pen i Zolai Siangtho masa pen hi in ah Khup Topa in Zomite Lai Siangtho hong gelhsak laitakin ah Sia Vial Nang in ah na na huh in, Sia Vial Nang i cih pen Enseng Kawl Lai Lai Siangtho sang pan a man ahih manin ah aman Tawei thu zapelet zi chia zaw ha na tat han, Zawhang ci-a na na sim ahih ciangin ah Zomite awkaih tawh a kinai thei ding a Zawhang ci-in ah hong teisak ahih manin ah tuni ciang dong mah i nu i pate in ah bangbang a kigelh ta leh Zawhang mah i cihcihna a hang pen tua hi ci-in ah khangthakte kiang gen nuam hi hang. I Sunday school Lai Siangtho, i Sunday school lesson buai zong Zawhang mah kici in ah Mate, Marku, Luka, tua mah kici in ah sia sia mahte in zong tua dan mah hong paipihpih kha ding hi. A yang i Lai Siangtho sim leng lah Johan kici zel ai cia. Koi bang a sim zaw ding cih kibuai ta maw. Bangbang hi zongin ah khangthakte in ah i tel theih ding tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin hih kei bang Zawhang mah hong ci pah leng, a yang ka gelh tak ciang Johan mah hi zel ai ve. Hih Zawhang pen Lai Siangtho sungah Zawhang mun tam mahmah in, tua Zawhang i cih pen lungdamna thubu a gelhpa hi a, Jesu in ah nungzui thum a paktat phadiak, a muan phadiak thum kua teng hi pak a? Kua teng ei a? Zawhang tawh James, a? James tawh, a? Peter tawh hi lo a? A muan phadiak mun khempeuh a kaih kawikawi. Tuate sungah hih Zawhang zong a pai ve. Zawhang zong pai in, tua tak ciang hih Zawhang in ah Zawhang masa, Zawhang nihna, Zawhang thumna le Mangmuhna. Hih teng zong amah at hi. Hih in ah hih Zawhang masa, Zawhang nihna, Zawhang thumna le Mangmuhna a gelhpa zong hih Zawhang hi in ah, hih Zawhang pen tuiphumpa Zawhang hi lo hi cih zong i theih ding maw. Tua ahih manin ah hih sungah Jesu in a muan mahmah nungzui 12te sungah a muan pen Zawhang i cih pen lungdamna thubu a gelh Zawhang hi a. Zawhang le James i a pa pen kua hi a? Zebedee maw. Zebedee tapa Johan le James i cihcih pen hih lungdamna thubu a gelh Zawhang hi ci-in ah gen nuam hi hang. Hih in ah bang hun pawl in ah lungdamna thubu hong gelh uh hiam cih leh AD 80 panin ah 90 kikal in ah lungdamna thubu hong gelh in ah, tua khit tak ciangin ah aman Mangmuhna Lai Siangtho, a Mangmuhna pen koi mun hi pak a? Patmos tuikulh ah maw. Patmos tuikulh ah Mangmuh in ah tua sung om laitakin ah Mangmuhna Lai Siangtho Pasian i hopihna ngah in ah tua mun ah aman hih Zawhang in ah Jesu van a kah khit ah Mangmuhna Lai Siangtho hong gelh Zawhang hi ci-in tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin den a i Lai Siangtho tangsinna lut kik le hang. Zawhang a lian 1 a neu 1na bang ci pak a? A kipat cilin thu na om a ci-in ah Greek lai-ah logos ci-in, logos ci pen thu hi in ah, Mangpau in ah word, word hi in ah W a lian tawh kigelh in ah, a kipat cilin bang na om ci a? Thu na om a, tua thu in, ha, tua thu in bang a hong sim kik bo. Ha? Tua thu ming suak nai lo, ming suak pen a neu bangzah na hi pan a. Tua thu Pasian tawh omkhawm. Tua thu kua tawh omkhawm ci a? Pasian tawh omkhawm. Hih pen kua tawh omkhawm a? Pasian tawh omkhawm. Hena. Tangvalte volunteer thum ding vo. Hehpihna tawh a manlang theithei. Manlang theithei. Thum, thum. Koi, noteng thum ding pak vo hehpihna tawh. Khualtawng, Kamkap, Lianpi, hong pai vo hiah hih lai-ah. Nang sang pen, nang bel Pasian cin e, nang bel cin e. Ok. A kipat cil a om kua? Thu. Thu pen kua tawh om ci a? Pasian tawh om ci leng. Nih a ia, khat a ia, thum a ia? Ha? Khat bek ahi thei lai dia. A kipat cil a thu om. A kipat cil thu pen, thu pen kua tawh om? Pasian tawh omkhawm ci ciang a tawm pen nih ahi lo phamawh maw? Aina, Piancil a lian 1 a neu 1 bang ahi a, a kipat cilin, a neu nihna bang? Hong sim pak dih uh, ahi a, upa Gia Cin, upa Gia Cin in. A ging in ah. A ging. Tuipi tung tengah khuamial, khuamial bikbek a, tua tui tungah Pasian huih a nung hi. Pasian huih cin, Pasian kha zong ci maw? The Spirit of God cina. Tua tuipi tungah Pasian kha nung hi ci. Tua le bangzah pha hi a? Ha? Aina. Tua tak ciangin ah, Piancil a lian 1, 26na nong sim leuleu diam. 26na. Tua ciangin Pasian in eima lim, eimah hong sunin mihing bawl ni, tuipi ngasate tung, huihlak vasate tung, ganhingte tung, leitung khempeuh tung, leitunga a bokvakte khempeuh tungah ukna neisak ni ci hi. Eima lim, eima mel hong sun ci leng, khat hi ding, a nih sang a tamzaw hi ding. Nih sang a tamzaw hi ding. Kitel maw? Tua le, Johan a lian 1 a neu 3 sim leuleu ni. Johan a lian 1 a neu 3. Nang sim ba. A kipiangsakna khempeuh thu tawh lo, kamkap lo, a na kipiangsak lo hi ci ei. Amah zong pa, aina. Pasian kha pen koi a nung ci a? Tui tungah na nung maw? Tua ciang nang kua? Nang pa Pasian na hi ve. Maw. Tua ahih manin ah thumgawm Pasian i cih pen a man dan maw? Thumgawm Pasian i cih dan, i cih pen a man dan. Hi in ah Lai Siangtho sung tua hih Johan a lian 1na sungah mun tampi takin kimu thei hi. Tua ahih manin ah hih sungah bang na kimu thei lai hiam cih, a nuai-a simsuk lai le cin nuntakna hong pia. Maw, Jesu hih thu pen bang hia, nuntakna hong pia. Nuntakna hong pia maw. Nuntakna hong pia. Nuntakna hong pia pen kua hia? Jesu. Thu a cih pen kua? Jesu. Thu tawh loin bang ci a? Thu tawh loin a kipiangsakna khat zong om lo hi ci. Tua ahih manin thu a cih pen Jesu hi in ah, tua Jesu pen bang hun a om hia? A kipat cil a om, kua tawh om? Pasian tawh om in ah, na khempeuh a kipiansak lai in ah, thu tawh lo in ah a kipiangsak khat zong om lo ci. Tua Jesu in nuntakna hong pia in, tua ciang Jesu pen khuavak zong kici leuleu maw. Khuavak, tua khuavak in ah leitung khempeuh hong tan hi ci leuleu hi. Tua ahih manin Jesu i, ama i min, ama i buaihna mi, Kawlten buaihna mi ci in ah, hih sungah thu ci zong amah mah hi in ah, nuntakna ci zong amah mah hi in, light a ci, khuavak a ci zong amah mah hi in ah, hih mun santak lian ah, Tua kimah audience, thungai mite, thu um mite, tua kimah om mite in pen Pasian cih leh pen um lo e. Greek te pen neu lai na sangkah lai ci se leng amau Greek te pen a talkolh dan hi tua kai ve maw. Hi na, ei zong pen a talkolhte pawl a pil dih dan a kingaihsun hi na. A talkolh khempeuh na pil sam lo in, a pil khempeuh zong a talkolh lo mah tawh. Hi na, Greek ten pen thu bekbek, thu bek cihcih uh ei ve. Pasian ci leng za nuam lo, um thei lo. Tua ahih manin hih Johan laigelh pan a kipat cilin thu om hi. Tua thu maw, tua thu pen Pasian tawh na om khawmin, tua thu Pasian ahi hi ci. Tua ahih manin Jesu zong Pasian hi na, Jesu pen Pasian tawh na la om khawmin, Jesu pen ama nuntakna hi in, Jesu pen khuavak hi na, Jesu lo tawh a kipiangsakna khat zong om lo hi ci na, kitel sitset hi. Tua ahih manin ah, Piancil a lian 1 le hih Johan a lian 1 en leng na kizom mahmah in, Piancil, piansak hun in ah, Pa Pasian, maw, Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian mah in ah amau kikum ngenge a na a vaihawm hi ci-in gen nuam hi ing. I hun pen limit ahih manin ah, tua ciangin ah Jesu in ah thu i nget tak ciangin ah kua tungah thu na ngen un ci a? Keima min suangin kua tung ngen ning ci? Pa tungah na nget uh leh kua nong pia ding ci a? Vana om i Pa in nong pia ding hi ci. Kua nong thumsak ahi a? Kha Siangtho, Jesu in nong thumsak hi lo. Kha Siangtho in nong thumsak in ah, kua min tawh thu ngen ding? Jesu min tawh thu ngen ding. Kua tungah? Pa tungah, Pa Pasian tungah. Tua pen Jesu in hong hilh hi. Tua ahih manin ah Jesu hilh bangbang in ah i zui pah ding thupi maw. Hi na, pawlkhat ten Jesu tungah kingen thei lo hiam, Pa tungah kingen thei lo hiam, Kha Siangtho tungah kigen thei lo hiam ci zong om kha ding hi. Ahi zongin Jesu pen i Gumpa le i Topa in ah, ahi banah ama i hong hilh dan, thunget dan ah maw, nungzui mite in ah, Sia aw, thunget dan hong hilh in na cih takte bang ci a? Vantunga om kote Pa aw, na ci sitset hi. Ama tungah direct a ngensak lo mawk ahi ve. Tua in thu nget tak cianga, Pa Pasian aw, a nungta Pa Pasian aw, a siangtho Pa Pasian aw, i cih tangtang ding Jesu in hong hilh hi. Tua ciang kua min suang ding? Ama min suang ding in ah, kam hong phensak kua a? Kha Siangtho. Tua ahih man kam hong phensak om i ci lau lo ding. Ahi na. Malaysia zatlan khawng nei uh ciang kam phen ten hong hu in ah, senpi mahmah mah tawh. Tua ahih man kam hong phensak den. Kam hong phensak den. Kha Siangtho om ahih ciang i siam mana kingah ding zong hi lo. Maw, i siam lo mana zong kingah lo ding zong hi lo. Ama nasep hi mai a, kam phen, kam phen, palai hong semsak den, hong sepsak den, Kha Siangtho. Tua man thunget ding khawng kihtak ding hi peuhmah lo maw. Sau veipi i nget theih mana, i siam mana zong a kingah zaw deuh ding zong hi lo in ah, thu i nget tak ciangin a lampi i tot den ding, Pa tung ngen ding, Jesu min suangin Kha Siangtho in ah kam hong phensak ding, Kha Siangtho hong huh den ding, ci-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah, ei lungdam ei naute. Tua ahih manin ah, no bel leitung a mi hampha pen hi ci. Tuni pen khat Pa in a tai, khat pen Kha Siangtho zang a mawk na ci maw. Johan in ah hih maw, Jesu thu i tel theih nading. Tun mi tampi tak nang Jesu pen tuma kum 2000 lai pek a hong piang pan hi ci thei maw. Tua dan bek a ngen ngen thei in a taktak hih tani en le tampi tak kitel khin ahi ve maw. Jesu pen leitungah mi banga hong piang ahi ve. Kha Siangtho pen banga bang dana hong pai a, vakhu banga ci. Vakhu hi ci lo. Jesu zong mihing hi kici lo. Mihing banga. Oh, Kha Siangtho zong vakhu banga. Jesu tui kiphum laitaka Kha Siangtho pen vakhu banga van pan hong tuaksuk in ah, Jesu i liangko tung tu aw khat hong ging, tua aw in ah, hih in ka lung hong kimsak, Ka tapa hi ci mawk cia. A awng kua? Pa. Ka tapa a cih pen pate bakin tapa kici thei ve. I ute na ka tapa hong ci mawk le nang kua hiam ci khol dei maw. Ai na, tua hi man pa om, ta om, Kha Siangtho zong vakhu banga hong tuaksuk ci cia. Pa om, ta om, Kha Siangtho om cih pen kilang mahmah hi. A dang ngen i cih leh tampi tak om inah, tuni a i sin thu inah, Lungdamna Johan a lian 1, a neu 1 pan 18 sungah en lehang, hih thu cih pen tua laitaka thungai mite, tua laikhak a ngah mite i up theih nadinga a kipat cilin Pasian om hi, Pasian in lei le van piangsak hi cih leh um lo dei cia. A kipat cilin thu in om a, tua thu inah Pasian tawh omkhawmin, tua thu in Pasian hi, tua thu lo inah bangmah a kipiangsak om lo hi cih dan hong pan, hong pan, hong pan, panin a tawpna en leng pen tua thu in nuntakna hi a, tua thu in khuavak bang hi a, khuamial ah hong tan inah cih dan hong gelsuk, hong gelsuk, hong gelsuksuk tak cianginah tua lai-a a om mite inah hih Jesu thu, Jesu pen kua hiam? Jesu pen bang hunah hong piang hiam? Jesu pen en aman bang na sem thei a, ama kizoppih kua teng hiam cih pen a tel theih nading ahi. Johan Lai Siangtho a kigelh hi cinah tuninah a tomno inah a kikum hi ni. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.